الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah pakor lak lak cúkuriya. Allah taala añáráre toufik douk. Allar etaat, Rosul sallallahu alaihi wasallamor etaat goríyaró ziyán añárar uore emtehán foijjé, emtehán yíanor mazé fac óibolla, yían óilde jihad. Jihad goríyaró Allah taalar etaat goríyaró duniyaittú zaibolla. Amin summa amin. Aijja óilde báiyain 7 tarik February 2025, cúkkurbar zargói aijja. Allah taala añáráre toufik douk, hár woktor mazé Allar etaat goríbolla. Amin. No fai, loitto no fai, wa darra, biyaram, wagaira, wa zulzilu, yahá tak tará herre hílai felaiyé. Tarár uore endilla musibot ókkol foóñsiyél. Tarár ze gusto asé, gusto iínoré honi mariyar, honi dilla gorí luwar, honi diyar añsuri félai diya asé, oinor mazé asé, sékiyar telot diyé de asé, endilla becá beci muckilat ókkol aiccé. Iín ar agottú hoó giyé, Hozorot Belal, Hozorot aró sáhaba ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallamor sói no fari aró hoitó giyé, "Ya Rosulullah, añárálla ekká dua goró tuñí. Añára de ar sóijjo gorí no farir." Héen hoiyé ar étun mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñrar uore de aijjó eddúr musibot no aiyé, zein niki guzori giyói de zomanar mazé maincór uore zendilla musibot accíl, tará háito no fa, loito no fa, biyaram, baade kafer ókkole taráre endilla gorí aró sétaiyé, zendilla niki tarár gusto foijjonto añsuri añsuri loi félaiyé, baade telot diyé, endilla endilla jinis ókkol goijjé, uzul dilo. Te étun mazé hoódde ken, حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه. Hé zomana íbar mazé zibá niki nobi accíl, rosul accíl, íbayó, íbar fúañti imandar manúic ókkol accíl, ítarayó hoódde, متى نصر الله, Allar ze zetará muminin, sáhaba keram ókkol Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti accíl, tará zettór mazé lockor ókkol, 10-12 házar lockor ókkol sairó dhákottú zettót berai deikkí, hétunor mazé tará hoódde ken sáhaba ókkole, هذا ما وعدنا الله. Yián ere hoóde Allah taalaye añárar loi aró wada goijjíl de. ورسوله, ar añárar Rosul sallallahu alaihi wasallame añárar loi wada goijjíl de yián, yián. وصدق الله ورسوله. Hoódde Allah taalaye háñsa hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre háñsa hoiyé. Híyan ki? Yíantu aññí aiyír. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة. Aiyí aññí tóile. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول. Allah taala formadde, ken tuáñra ki endilla mone gorí raikké táikko né ki? Direct ente duror jonnotor mazé góliba goi. Tuáñrar uore zani lodi becók Allah taalar nosrot hoóde yián korib. Tóile sahaba keram rodiyallahu taala anhum ajmain ókkole ayat ibá yar agottú zasé nazil óiye ayat inor, zibá niki gozuwaye Ahzabor októr agottú. Tóile in hoiyé dé in ayat ibár uore ítara zasé amol goijjé, tóile manúic zettót deikké, hétunor mazé hoódde ken ítara ziyán Allah taalaye wada goijjé, añárar nobiye wada goijjé, Allah taalaye sóicca hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame sóicca hoiyé, yián óilde ki, añárattú emtehán yiánor mazé muckilat ókkol aiccé dé, yiánor mazé sobor gorá foribó, yiánottú dhosi táka foribó, yiánottú zorur bi zorur Allah taalaye añáráre nosrot ankorib dibó. Yiánor biccác gorí ítara hoódde ken, Allaye hoódde ken, وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Ei kafer ókkol din lockor ókkol dekí aró ítarattú iman aró zasé baçí giyé goi, وتسليما, aró formanbadarir mazé aró zasé baçí giyé goi ítara. Honnún sahaba ókkol ze zagar mazé tarár fúañti munafek ókkol accíl, tará ki hoil? Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde ken, óre Kaiser Kisra mulk Rumor fota óiye dé dahár, iín niki misá, Allaye misá hoiyé, nauzubillah. Sahaba. Tóile manúic iín 10,000 otóba 12,000or muúntu iman sokto ói giyé goi dé, aró baçí giyé goi dé tará. Aijja Mongdu Busidongor mazé cótkara Mongdur mazé 97 zon. Añárar Busidongor mazé 95 zon. Añára majority ziín niki Rohingya ókkol asé. Ei zagar mazé taajjubor hotá. Ei Mog iínoré dhoraiyaró añára ze, zetará gorib manúic ókkol táki goi gór, gáñth fán nái, endilla manúic ókkolore taráre lagai di, foittó din rep gorér, mare, dóre, dhoilla, bodhoilla ókkol gorí, añára ekkán zagar mazé hodún asé, 12, 13, 14 lak manúic, odottá aiyaró. Moloi sáb cótkara 10 zon, mastor sáb cótkara fañs zon, háñt zon, e amir sáb buli hoódin gorí 35 zon, añára gorí dekí. Añárar iman hoó. Añárar iman hoó endilla lagai diyaró zodi táko, hailla bínna Allaré juab diyum de keéngorí? Allaré juab keéngorí diba? Tóile Allaré juab dibálla bóli añárattú sinta fikir nái, kintu tuñí, aññí, fuain sáin, gór bari, beçiyain sibi dóijji diya. Híin hailla lati mari aró Bangladec asé, Bangladecottú duñrai dibou. Toi goríba de ki? Oinno oinno decór mazé éçe asé, ehón hálot bicí hóraf. 2025 yián Maramarir kúnakunir bolke thátuar dime thátiya kobbasai óibo fán lager. Ze Amerikar Trump fola, ziba musarar boli, ite ehón Gazzar iyó, Gazza no, sára Filistinore kobza gorí te hókumot banaibó buli hoór, eçe dhoóñr model cóor banaibó. Te óre domki diye, Kanadar iyó te loi ferer, óre Greenland asé de híin ó loi ferer, ikká yó loi ferer, ikká yó loi ferer. Tóile ecób karbar solibó. Kiyólla Amerikar mazé bawanno onne hoón walaya asé de, kintu dadi ze raza ziba asé, president, itar power beci. Tóile ehón ek bosór ziba beci maramari óibo, tóile añára eén luli táile Mogor power loi aijja hótoranottu tinnán baki asé de bekkúlla loi félaiye. Te añára iín gorír de ki? Añára mosóid, madaris, fólana, dosana, ziín, waz, dua, iín tin gorí eri di maa bóinor iman yián basai fari né sai. Tuáñra no faillé añáráre loiyo Bangladecót. Tuáñra no faillé añáráre Bangladecót, añáráre giyar mazé loiyo, murar bútore. Incáallah añára ki así, toiyar así, jan dibolla. Jan dibolla añára toiyar así. Endilla himmot sára, endilla buzdil ói aró boói no táki ar, boói no táki. Allah taala hefazot gorouk bái.